Allah na kalam. Geutanyoe salah saboh daripada nyang tameuiman adalah percaya kepada Allah, percaya kepada Rasul, percaya kepada malaikat, percaya kepada uroe akhirat, percaya syurga neraka, percaya kepada kitab. Kitab Taurat, Injil, Zabur, nyan nyang peuet, geukheun kitab 104. Bèk tapike sufu. Nyan semuanya barang tersebut itu adalah kalam lafzi geukheun. Kalam lafzi. Hana mungkén na kalam lafzi meunyoe hana kalam hakiki. Meunyoe nan kalam Allah nyang kalam dong bak zat, nyoe geukheun kalam adalah kadim, kalam nafsi. Sedangkan isi kira-kira nyang ka lahé u luwa deuh taeu lam Taurat, lam Injil, lam Zabur, lam Quran, geuboh nan kalam lafzi. Kalam-kalam, tapi ka meuhuruf meusuara. Nyoe geukheun teuk kalam, padahai kalam Allah hana huruf, hana suara. Tapi jih kalam lafzi geukheun. Makna kalam lafzi, tutoe ka meuhuruf, tutoe ka meusuara. Toh cuntoh nangko. Bisikan nyang na dalam até geutanyoe gohlom meurumpok ngon sidroe ureuëng ingin tatanyong pat teungku jak. Meurumpok ngon sidroe teuk, "Enha teungku keuneuk jak?" nangko. Isi nyang na lam até geutanyoe taneuk tanyong ureuëng nyan ho keuneuk jak atawa pat teuka, nyan yoh gohlom tapeuteubiet, nyan ka na. Nyoe meunyoe meurumpok ngon droeneuh nyoe lom tanyong ho neujak. Troh keunan tanyong ho neujak, nyoe na dilée nangko. Dalam ileumèe lughat, dalam ileumèe Arab nangko, nyang geukheun kalam hana musti beuna huruf. Huruf hana, tapi yusamma kalaman. Lafaz hana, yusamma kalaman. Bagai adalah hadisun nafsi. Bisikan até itu dikatakan itu kalam, tapi hana huruf. Meunyoe nan begitulah kalam Allah lagée bisikan até, kon nangko. Bisikan até na awai, na dudoe, na ujong, na teungoh. Kalam Allah hana awai, hana dudoe. Peue cit teuntang geupeugah meunan? Lagée bisikan até hana huruf, meunan kheueh kalam Allah hana huruf. Meunyoe meunan, kalam Allah Taala nyang kadim na saboh makna. Aqimis shalah umpama. Kutiba alaikumus shiyam, kalam Allah nyang kadim. Wajéb seumayang, wajéb puasa. Neupeutron teuk lé Allah Taala, teutuh lam Quran, aqimis shalah. Nyoe aqimis shalah nyoe adalah itu nyoe kepada saboh makna. Makna dalam aqimis shalah ngon makna dalam kalam Allah nyang kadim hana meuleusét meubi keuteuk pih. Kiban makna dalam kalam Allah nyang kadim wajéb seumayang, lagée nyan kheueh makna dalam kalam nyang memang kalam lafzi aqimis shalah. Kon isi kalam Allah nyang kadim neucok geujak som dalam isi aqimis shalah nyoe jeuet. Ya. Maka geukheun teuk Quran itu kalam Allah. Geukheun Quran kalamullah. Pakon? Karena di dalam Quran nyoe na mengandung makna, makna tersebut sama dengan makna nyang na dalam kalam Allah nyang kadim. Ngilat, walidzalika yusamma Qur'anan kalamullah. Ha. Tapi geukheun Quran kalam Allah, nyoe nan kalam Tuhan meuhuruf meusuara nangko. Lanjut. Sebab hana pakon jih meunoe, nyoe Quran nyoe kon kalam hakiki. Puci kalam, kalam lafzi. Artinya tutoe nyang ka meuhuruf. Keupeue neupeugah tutoe nyang meuhuruf? Nyak tateupeue nyang bahwa di sinan hai ibi tamong lé awak listrik karena teugangan nyan leubeh kreueh dan tamat takot meukeumah tuléh. Awas berbahaya teugangan tinggi nangko. Meunyoe hana tuléh nyan, dan jak hana dapat mat, kadang meuhintu tu nyang mangat empat na taloe amat. Geutuléh, awas teugangan tinggi nangko. Nyang hana tuléh nyan, muphom nangko. Sawa nyang hana muphom geutanyoe, meunyoe awak listrik, droe tukang peugah PLN, hanjeuet mat nyoe nangko. Pakon hanjeuet mat, ideupu kana idijih lam kawat nyan na nyan nangko. Maka muphom. Na aneh teuma di malaikat hana payah huruf ideupu tu Tuhan nangko. Pane aneh nangko. Malaikat geuteupeue kalam Allah na hana huruf na suara, muphom nangko. Muphom hanjeuet mat kawat nyan lé awak peugah PLN, teupeue nangko. Teupeue, nyoe bèk tatuléh. Soe gèt beumeutuléh kira-kira jih hana meutuléh, meunyoe hana meutuléh keumah ureueng mandum nangko. Maka karena nyoe geupeutrön kepada manusia, maka keu geutanyoe geutuléh teuk. Quran, Taurat, Injil, Zabur. Nyoe nan ban lhèe boh, ban peuet boh nyoe kalam suci, kalam suci. Ban pat jisalah nangko. Pakon jisalah awak nyoe Taurat, Injil, Zabur? Kon salah Taurat, Injil, Zabur. Masa kadaluarsa ka abéh nangko. Faham, ya? Meunyoe kadaluarsa ka abéh, ubat ka maté jih, meunyoe tajieb kan puléh, meuteumah sakét nangko. Nyoe enoh berlaku, koh na gèt lé, nyoe ka kira-kira ka lôn tôb enoh berlaku. Pakon keu meunan? Karena adalah neupeurlakukan huköm lé Allah Taala keu ureuëng nyan 'et nyan. Coba tasimpul. Allah saboh sifeuet daripada nyang na bak Tuhan kalam. Kalam nyoe adalah nyang geukheun kalam adalah tutoe Allah Taala nyang kadim nyang iduek bak zat. Na huruf hana, na suara hana, na na hana. Satu. Nyang keudua, kalam nyoe nyang meurunoe-meurunoe peureulée teungku na taklok jih. Kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, taklok, taklok. Ho taklok keuh, peue makna? Makna taklok kudrah. Lheueh jidong sifeuet bak Allah Taala bak zat, tapi ujong jih peue atra? Muphom ujong jih peue na? Ureuëng na sifeuet mata, peue atra geu? Kon sekadar asai na mata nangko. Sidroe ureuëng na geulinyueng, peue atra deuh deungoe nangko. Nyoe kheun taklok. Sidroe ureuëng na tutoe, peue atra nyang akan geupeugah nangko. Allah na tutoe, peue atra nyang neupeugah lé Tuhan nangko. Neupeugah lé Tuhan, nyoe barang nyoe kira-kira jeuet pakék. Nyoe barang nyoe han jeuet pakék. Maka geukheun teuk, saboh teuk amar untuk peubuet, saboh teuk amar untuk tinggai. Dan neupeugah lé Tuhan Allah Taala sigoe teuk, nyoe barang nyoe meunoe asai usui geukheun seujarah. Nyoe barang nyoe adalah lagée nyoe ujong, kareuna meunyoe tabuet gét geukheun wa'ad. Lagée nyoe geukheun wa'id, nyang tabuet salah tamong syeuruga. Jadi tutoe Allah Taala meuikat ngon wajéb, meuikat ngon mustahil, dan meuikat deungon harôh. Artinya, isi kalam Allah na nyang wajéb, aqimis shalah, han jeuet han. Na nyang meuikat deungon mustahil, peue makna mustahil? Yaitu la syarikalah, lôn hana kongsi. Lôn hana aneuk. Asoe tutoe Tuhan ka neupeugah la syarikalah, peue atra? Neupeugah kongsi bak lôn hana, itunyok keupada mustahil. Na nyang itunyok tutoe nyan keupada nyang mungken nangko. Peue neupeugah, "Inni khaliqun," lôn akan lôn peujeuet bak langét, akan lôn peujeuet ujeuen, akan lôn bri rezeki, akan lôn bri. Nyoe itunyok mungken. Artinya, barang nyan jeuet neupeugah lé Tuhan, jeuet han. Meunyoe meunan, setiap kalam Allah itu na meuikat ngon yue, ngon tham, ngon gét, ngon hana gét. Bék beutôi tateupeue nangko. Bék neupeudeuh huruf nyoe pat tateupeue nangko. Hai neupeumuphom laju bak geutanyoe mantong nangko. Neupeumuphom bék na huruf, bék na huruf, bék na huruf. Sanggob bak Tuhan, leubeh mak sanggob nangko. Maka hana peumuphom mantong bék neujak peutreun nangko. Meunyoe neupeumuphom mantong hana peutreun, nam jajan nangko mungken Tuhan hana su geuh. Nam na su ka geupeugah meusikrek. Ka mungken cit teusereh nyan nangko. Deuh hana su itu satu kekurangan nangko. Ka sithon lôn meungon gobnyan meusikrek hana deungoe su, mungken hana su gobnyan nangko. Jadi bék teupaham kureueng nangko. Ya, jadi meunyoe nan Allah Taala neupeuleumah peue nyang neupeuleumah, bék teupaham kureueng Tuhan. Teuga Tuhan, peue hana. Ban neupeugah, oh teuga lagée ubé raya ék peugah nangko. Na Tuhan, peue hana. Ban neupeugah, oh na lagée meuhan soe peugah. Ha, kira-kira begitu.